Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan. DPRD Banjarmasin melakukan uji publik pada lima buah rancangan peraturan daerah nang akan dimasukkan dalam program legislasi atau Prolegda tahun 2022. Lima raperda inisiatif Dewan ini sangat menarik untuk mendapatkan masukan dari warga. Uji publik ini untuk meminta saran wan masukan serta kritik pada lima buah raperda inisiatif Dewan ini. DPRD Banjarmasin melakukan uji publik pada lima buah rancangan peraturan daerah yang akan dimasukkan dalam program legislasi atau Prolegda tahun 2022. Uji publik yang dipimpin Wakil Ketua DPRD Banjarmasin Muhammad Yamin didampingi anggota Bapemperda DPRD Banjarmasin ini dihadiri Kasubag Produk Hukum Kabupaten Kota Wilayah 2, Biro Hukum Setda Provinsi Kalimantan Selatan Andik Mawardi, akademisi wan mahasiswa di ruang paripurna DPRD Banjarmasin, Jalan Lambung Mangkurat, Banjarmasin Tengah, baisukan Kamis 18 November 2021. Hal yang sedang diperjuangkan atau digalakkan oleh pemerintah pusat. Kalau tidak hilaf, Kota Banjarmasin itu sudah punya semacam kayak Kasubag Produk Hukum Kabupaten Kota Wilayah 2 Biro Hukum Setda Provinsi Kalimantan Selatan Andik Mawardi wayah ditakuni Prima TV sangat mengapresiasi adanya pengujian publik lima buah raperda ini sebelum dimasukkan dalam Prolegda 2022. Menurut Andik Mawardi, lima raperda inisiatif Dewan ini sangat menarik untuk mendapatkan masukan dari warga. Hari ini kan kalau kondisi Covid, jadi kita tidak bisa memaksakan secara ideal. Harus kemudian sesuai, harus melibatkan masyarakat dan sebagainya kan. Tetapi ini adalah bagian sudah daripada pelaksanaan ketentuan peraturan perundang-undangan yang diatur dalam PP 45 tahun 2017 tentang partisipasi masyarakat dalam pemerintahan daerah itu. Ini sudah mewakili. Tentu kalau mau yang benar-benar uji publik tentu ya harus kemudian per kecamatan. Nah, kami memang nanti akan mendorong misalkan kalau memang dari segi anggaran ada lewat apa, anggota DPRD masing-masing nanti mungkin di dapilnya bisa mensosialisasikan terkait mau adanya pembentukan lima buah raperda itu, dan itu dibolehkan sekali diatur di dalam ketentuan PP 12 tahun 2018 tentang Tatib DPRD, dan itu kita dorong ke sana malah. Jadi draft ini nanti disosialisasikan ke dapil masing-masing DPRD dan itu akan memberikan dampak yang bagus karena akan mendapatkan masukan masyarakat sana. Wakil Ketua DPRD Banjarmasin Muhammad Yamin menyatakan, uji publik ini untuk meminta saran wan masukan serta kritik pada lima buah raperda inisiatif Dewan ini. Politisi Partai Gerindra ini pun menegaskan, lima raperda ini sangat menyangkut dengan kepentingan daerah, warga, wan ekonomi. Perda itu nantinya akan menjadi payung hukum dalam hal di pemerintah kota untuk bisa berjalan dengan baik. Jadi uji publik ini juga tujuannya bahwa kita sebagai penyusun raperda yang kita buat lima buah ini, nantinya dengan adanya uji publik ini bisa memberikan masukan, saran, pendapat, kritik, yang mana ini nanti kan lima buah raperda ini akan disusun dan mungkin disempurnakan lagi nantinya dalam hal raperda yang akan di, apa namanya, akan dijalankan di Kota Banjarmasin. Ya, berharap dengan lima buah raperda yang akan diuji publik ini banyak masukan-masukan daripada pihak fakultas, dari pihak masyarakat, dari pihak tokoh masyarakat, dan juga nanti dari instansi-instansi terkait, karena ini yang berkepentingan adalah pemerintah Kota Banjarmasin. Dan yang penting kita harapkan bahwa dalam hal lima buah raperda ini adalah asasnya adalah sebagai pengayom dan perlindungan daripada hukum di Kota Banjarmasin. Sementara itu, Ketua Badan Pembuat Peraturan Daerah DPRD Banjarmasin Arupa Arif memadahkan, uji publik ini untuk melihat respon segala lapisan warga terhadap lima raperda yang akan dimasukkan dalam Prolegda 2022 agar nantinya bisa dibahas menjadi produk peraturan daerah. Politisi Partai Persatuan Pembangunan ini pun menyatakan, dalam uji publik ini, seberataan sepakat untuk dilakukan pembahasan nang ke depannya menjadi peraturan daerah. Hari ini Bapemperda mengadakan uji publik terkait dengan lima raperda yang di tahun 2021. Sebenarnya usulan tahun 2021, tapi ini tentunya belum bisa direalisasikan di tahun ini karena kan banyak kendala, sehingga ini akan kami masukkan lagi ke program Bapemperda, Propemperda tahun 2022. Adapun lima raperda nang diuji publik adalah Raperda tentang Fasilitas Penyelenggaraan Pesantren, Raperda tentang Penanggulangan Wabah Penyakit Menular, Raperda tentang Pengembangan Budaya Literasi, Raperda tentang Pengembangan Ekonomi Kreatif wan Raperda tentang Pemberdayaan wan Perlindungan Lanjut Usia.